Hello viewers, sob osor te Jisu morom salam pongja de ase. Akha ase sob manu bhal thakibo. Andhra Pradesh te Catholic school etu RSS junta ase, tai khan pra school sob bhangai dise aro manu ke bi maribole enaka tai khan bishi kosis kuri kena bishi group dangor ahi kena hala jili kuri kena enaka kam kuri ase. Etu video toh apni khan ke dikhai dibole ami etu video banai ase. Dikha manu khan bi thakibo pare, hoile bi nadikha manu thakise koile etu video toh kinaka jai ase, etu last tak sabole request kuri ase. Aro kali toh Naga manu khan Lok Sabha election koi kena aya laga din toh kali vote dibole ase. Kun jitibo, kun najitibo, etu toh Isor he jani ase, hoile bi kun pra jitibo, etu Naga manu khan karne bhal kam kuribo koi kena ama khan bi prathana pra rukhi ase. Sabi Naga manu khan, ama khan toh India te ki ki happen kuri ase, ama khan dikhi pai ase. To etu Nagaland te bi happen kuribole chances bishi ase. Ama khan toh mon dangor kuri kena thaki ase. Hoile bi etu nishina RSS group khan pra toh enaka attack kuri ase toh, Christian religious sob attack kuri kena enaka jai ase. Aji hi kura nohoi, hoile bi kiman sal enaka ahi ase. Bishi manu morai dise, bishi school khan philai dise, bishi churches khan philai dise. Etu manu torture kura ama khan sob dikhai ase. Aro sabi pastor ke bi mara bi ama khan dikhi ase na. Etu nishina RSS group khan toh bishi takat ase. Tai khan pra etu nishina ama khan ke tai khan bhoi nakuri kena enaka hat choi choi ahi ase. To aibi Naga manu khan, ki ama khan laga jaga te bi ki happen kuri bole ase, etu aha din karne kun bi kobole napare. Hoile bi ama khan sob osor kuri kena thaki bole ami etu ekta kotha koi ase. Sabi apni khan etu video toh last tak sabole request kuri ase.